Dalam kondisi ekstrim di lautan bersuhu dingin, kapal bisa terjebak dalam lapisan es tebal. Salah satu masalah serius yang bisa terjadi adalah baling-baling kapal tidak bisa berputar karena terhalang es yang membeku di sekitarnya, terutama di bagian belakang. Untuk mengatasi ini, awak kapal harus bekerja keras, bahkan dalam suhu yang membekukan. Mereka menggunakan gergaji mesin atau alat pemotong khusus untuk memotong dan membersihkan bongkahan es di sekitar baling-baling kapal. Tujuan utama mereka adalah membebaskan baling-baling agar bisa berputar kembali, memungkinkan kapal bergerak dan keluar dari jebakan es.